Yo, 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 what is going on today? It is points going off a cliff. That's what's happening. That's what's happening. We're going to be playing Loki today. Normally I start these off with a little bit of research. Go watch a couple games of Loki actually, or God actually winning. I haven't gone and checked this out yet. So let's quickly find a recorded game to watch and see if we can learn anything. I really do want to be. I think with Loki, my general idea is I want to try and play like as standard as I possibly can, if that makes sense. As standard as I can, and from there, do good things. So I don't know about this Heimdall idea from Soup. I think it's good, but I feel like it's going to get countered a bit. There was one really, really good one against Japanese, against the Matador Tsukiyomi, which was great. But I don't, everyone's kind of going Heimdall, it looks like, at the top level. So let me see if I can find one of these games that is worth watching. All right, this is going to be a nice one. I'll check this one out from the Rappel. He's obviously a very, very strong Loki player, so we'll just get a quick little bit of knowledge in from that. I need another one. I think I might check this one out, just see what the angle is against Thor, because that's definitely a confusion. And I'll go with let's watch this one. So I got 3 games to just quickly take a little look-see, just see what the general vibe is for Loki at the moment, playing what I would consider somewhat standard. Soupster in the chat to tell me how bad my Loki is. I must say, I think that my Loki is garbage. So we got some learning to do today. 3 points for all. I linked a good one? Well, that's not a good one. That's a fucking awful one. You watch yourself there, Mr. Warcrawl. You fucking watch yourself. I'm gonna send you somewhere. You queue up. Go on, I'll smack you. I'll smack you with my Loki. You big jerk. 2 a.m. gaming. Be mean to me. Big rude dude. Nah, you're not allowed in. I'm banning you from all future S+ tournaments. All S+ tier tournaments. No walk rules allowed. In fact, you're not even allowed to watch them. You have to sit in your room, facing the corner, thinking about what you did. Okay, this doesn't really make sense to me. He goes for a gatherer onto gold tier. This is inefficient. But is there a reason for it? No, there's no reason for it. Gets a house down. He's going to put a temple down. In fact, he's overgathered gold. The dwarf. Yeah, no, this dwarf comes out by force dropping the dwarves. Oh, sorry. We're on the wrong thing. Ha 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 ha. Let's start again. When do I think it's better to play a random gods? When you're playing more for fun than for rating points. Okay, so like this gatherer over to gold is unneeded.
It just is. Don't argue with me. It's unneeded. If you're going for 4 dwarves and a temple, and that's it, you do not need this thing. And you just have to force drop the dwarf and you're good. Now, I imagine Soup does something stupid like goes for a village center, but that does not mean that this isn't a worthwhile game to view just for sake of things. Yeah, so he gets this dwarf out and he goes, another villager. Is this 6? Okay, yeah. This is a standard build order, except he's short on food because he had the villager go over. And yeah, and he's like, yeah, okay. So just a bad build order. That's fine. Yeah, you can go second town center as set and stop the Norse getting a town center. But those are my secret strats. Don't tell that to anyone. Don't show anyone my secret strats. Huh? What? Why? Is he going for a town center? This can't be good. Doesn't make any sense. It's because he saw the town center, that's why. Okay, I get it. This is reactionary. Alright. Yeah? And then what? And then you just play defense. If you get this town center up against Egyptian, I think you've got good chances of winning. Unless they go like fast heroic here and timing attack, like with Chariot Archer spamming or something. I think that's where life gets tough. But maybe I'm wrong on that. Maybe that's old Norse. This newfound angled Norse. I'm like 90% sure if Soup just turns here, he wins this fight. This is where you lose. Yeah, that's really bad. You don't lose it. No, you win this fight. Okay. Yeah, well, I don't understand. So you take a losing. This is the way to beat set. You take a losing fight, get yourself favor, and then you spam trolls. Is that the way? The villagers helping out is probably going to be something that's going to catch some people out. Fighting the Norse with the villagers is going to catch people out. I can use that. I don't think there's much to this. This is just play standard. Okay, we'll try play standard and see how many games I win and lose versus set. Spy on the main base is going to be something important. So against Egyptian, I will go for a main base spy somewhere, and hopefully my opponent doesn't realize which one it is. He put it on a villager. Maybe that's the best play. How'd you get heroic age?
Let's go next one. I would like to see Loki beating set one town center versus one town center on this map. I think that would be interesting. Okay, let's check this one out. This is Izumato versus Borg. Borg, very, very good Norse or Thor player. And I think his style is very solid. Okay, Boit. He gets the dwarves in. A temple up. Gets the dwarf out. Advance this. Okay. So walls seem important because you're going to get raided, and losing villages in this matchup is going to be over. The only advantage you really have as Loki versus Thor is going to be the myth unit spawns. So we do want to fight. You do get the extra bonus damage. So if I'm down copper weapons or copper mail, I can, or both of them, obviously I'll be down there. If I just get one of them, I think I'm back to being equal in the matchup in terms of armory upgrades. I only need one. And he's just playing defensive. This is sort of wild. He's going to be down villages. So maybe we do just play somewhat defensive. If he goes up to full bronze like this, that's sort of fine. Because if we're full copper... actually, no, we fall behind once the full bronze comes in terms of how our army quality is. Wait, this is really weird. What is this game? This is really, really weird. Oh, he makes berserks. Does he have the upgrades for them? No. I would never think to make berserks here. Or Vilpix. Down nearly 10 villages. Oh, he didn't do the archaic. He's probably Borg's probably scared of the soup rush. But you can just scout it out. And then put the armory down afterwards. Just get a little bit less greedy with your armory build. Okay, I don't get to see what happens. But I imagine it was just a nice fight. That was a silly game. I'm not learning anything from this. I don't like how little I'm learning. These are supposed to help me. I need help. GG out of sync. We get owned. Skip on. Soup would Heimdall rush this and probably win in 5 minutes. But I am not able to do those types of rushes. I don't have those skills. How you going, Stardust? Thanks for the kind words, man. Okay, Dwarf. Advance. Wall steady. I think in this map, rushing out Hersa makes good sense. Just to take the relics in the center of the map, no? Take a delayed advance, but get out the early Hersa and take all the relics. You can have all the relics by like 3 minutes, I think, as Norse if you rush it up. Yeah, this is beyond troll. Kitsune raids versus. Yeah, this is I don't know about this one. I get so much favor. Okay, but it's all good. If you see Kitsune, just wall up. If you're playing, I guess you have to wall up anyways.
Is that's a Raijin? I guess Raijin makes sense. Disengagement versus flaming weapons seems important. Yeah, playing into myth units versus Loki doesn't really make sense. Getting Ivory, Netscare, and all that stuff doesn't really make sense. I don't know what you spend your favor on though. Just God powers, I guess. I mean, I guess maybe if you just spam out Samurai and myth unit, that's probably difficult to deal with. Yeah, Samurai Mass Swampland makes a lot of sense for sure for Susan against Loki. Have to watch out for that. But Hersa throw an Axeman, that's a comp I like. I like me some Hersa throw an Axeman. No raiding cavalry. But I do think that the Loki raiding cavalry are a little bit better. You drop a relic. A little bit better than the other raiding cavalry, like Odin raiding cavalry or Garbo compared to these ones, right? I guess you have Freya, but yeah, I guess this makes some sense. I guess we can just try play some standard Loki and see how badly we throw. Oof. Yeah, no need to go heroic age, I think, as Susan. If he stays in the classical age, we want to be doing some other stuff. Okay. Let's give it a go. Alright, no raging. Playing Norse is rage-inducing. It's part of the Civ, but we'll do our best. I think this is one of my worst gods, without question. You think Huskar are better than Cap? No, Jarls are really good. I really like Jarls. I really like throwing Axemen. Really like Hersa. I like Berserks in certain situations. I like the Herdman. It's just raiding cavalry I don't like, but I'm gonna build them if I need to. Actually, raiding cavalry plus like Freya raiding cavalry plus what are they called? Freya raiding cavalry plus Vikings is actually quite strong. The only problem is that you don't get Frost, and Frost is like the thing that ties Norse together at the moment. Without Frost, life gets very, very tough. Do I not like Godi? I don't think Godi are bad. They're just not good. I think the only time you want to build Godi is versus ranged myth units. Any sort of melee myth unit, you want Hersa without question. I think Hero is 10% cheaper would be a good bonus for Loki. Nah, the issue with Norse in general is that they don't have a classical age god power that is consistent. If they had a classical age god power that's consistent, I think the life would get much better for them. Like, for example, Restoration, Ceasefire, Plague of Serpents, Eclipse, Shifting Sands. All those god powers are good, right? Forest Fire is the closest thing to a god power that's going to help you in the classical age. Everything else just doesn't. Pestilence doesn't really help you in the classical age. It's more of a heroic age thing against like castles and stuff. So you don't want, if you're going to go for a Pestilence play, you're playing for heroic age stuff most of the time. Oopsies, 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 oopsies.
What else is there? When you play Atlanteans, you've got Carnivora. When you play... I guess you've also got the Spider Lair. Valor is not really an assistance, but I don't really need it. China's got lightning weapons. Vanish. Earthwall is also pretty consistent for whatever you're doing. See you later. Okay. So this one here, I will be playing Heimdall in. Good luck, have fun. Let's have a look over here. Yeah, Heimdall is good here because it can stop the Watchman bucket. I should go and spy him. He can stop the thing, you know? Well, I'm looking for a dwarf to spy here. Oh, we didn't get a dwarf there. That's weird. Okay. So that threatens Heimdall Rush as well. Because I've run into his base. I see everything. I could pop over here and do something. He has to be at least respecting. I want to put my house on the forest just in case he goes for a bullet here. Just in case he goes for the other thing. So get that down. Start working towards our temple. See if there's food behind our base. Any resources back here? I think the answer is no. That's a town center there. Okay, so we get one more villager, then we get a dwarf. Now we're gonna have to force drop here and get our dwarf out. We're just looking at that bar here, and this is the... We don't even need to force drop. We will advance through Heimdall. Now he might go Freya here, which does actually make a lot of sense, but if he goes Freya, we're just going to play defensive Heimdall. And hopefully we're okay. Might grab this deck as well at the moment. There's some food there. I think a wall on this side might not be a terrible idea. No. Let's get this wall built properly. Nice, 21 gold. Thank you, Moose, for the hot tips on how to build a gate. Because we want to come over onto this hunt nice and early. So I put a wall here. Put a wall here. I'm going to go scouting with this guy. So his temple on the back. Super late, so I think we get the faster advance time. I'm not going to scout this guy. I need a build. I will go for a barracks straight away. And we will go into wood for now. He's got no upgrades?
Hello? Something. Já, til orðustu I gotta run. Satt, já. Tilbúin. Ég vil samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Skipa. Já. Til satt. Ég vil. Satt. Já. Okay, so we're set up over here. I'm gonna build this house over on this side. Satt. Já. Hver er veiðimaður? Veiðimaður? Já, ég satt. Já. Skip satt. Hver er samþykkt? Skipan. Já. Skip, já. Tilbúin. Hver er það samþykkt? Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Ég satt. Já. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Já. Ég satt. Já. Satt. Ég vil. Hver er það satt? Já. Tilbúin, já, já, ég vil. Don't know why he put it down. It's just silly. Já, satt. Keep that guy alive. Já. Hver er það samþykkt? Skipan. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Hver er það? Já, satt. Ég vil. Já. Samþykkt, skipa, samþykkt, ég vil. Tilbúin, já. Satt. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Okay. Hver er þar? I thought that my undermine would kill this, but apparently not. Ég vil. Satt. Ég vil, samþykkt. Til, já. Já, hver er satt? Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin, Já, ég vil. Já. ég vil. Atrás. Já, Hver er satt til orustu slag? já, já. Já, ég vil. Já. Samþykkt, já, ég vil. Til, já. Orð, já, ég samþykkt. Skipa, já. Skip tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt, ég vil. Já, Ég samþykkt. já, ég vil. Samþykkt, já. Ég samþykkt. Satt. Ég satt. Já, ég vil. Ég samþykkt. Ég vil, já. Já, satt. Ég samþykkt. Ég vil. Ég samþykkt. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Já, ég satt. Skipan. Já, ég vil. Tilbúin. Skipa. Satt. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Já, já, satt. Samþykkt. Ég vil. A lot of resources he spent on Hver satt? Já. walls and shit, right? Satt. Já. Atrás. Já, tilbúin. Til, já, tilbúin. Já, satt. Ég vil. Já. Hver er satt? Ég vil. Satt. Já, satt. Samþykkt. Já. Skip. Ég vil. Hver er samþykkt? Já, ég samþykkt. Já. Ég vil. Skip. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég. Ah, GG. Mistrato de Tomato! Thank you, my friend, for the sub. You just got 1,300 ELO. Let's go. 1,300 ELO, my goat. You got this. What a legend.
I need to change this hotkey. This hotkey doesn't make any sense. I think that needs to be J. Hang on. Settings, hotkey, select all. Yeah, that one don't make sense. So I think I'm going Y, U, and I for myth. I want J for infantry, I think. I don't think this makes any sense for Norse. And I can make this K. I don't think I need to use this at all. Oops, that should be K, and this should be Shift K. Doesn't make sense for Norse because I want to use select all infantry and then it'll select my range units. But whatever. Is that high? Never played a game. 1300 is pretty good, man. 1300 is like top 30% or something. Wasn't supposed to be going up in rating, but I think I got like 2 points for that win. 1300 is top 20. I was close. I took a stab in the dark. I think they should start new accounts at like 800 instead of at 1000. Aces the Fister. Nice one, man. That's a funny name. Is Dementor new god? You mean Demeter? The Demeter is coming soon, TM. It's coming in Feb, apparently. Boit's hairdresser. Thanks, man. I need a hairdresser. Need a good hairdresser. You're the reason why I'm still looking to learn AOM. Is there anything to learn from scratch? We got a hard match up here. Learning from scratch. I mean, you got to look at the Fundamentals series if you really want to learn. That's like the very basics. Everything else, I think actually watching these one god sessions for whatever god you're learning is probably a pretty useful spend of time. Can I explain the hard match? This matchup's hard because he's got lightning weapons. That is the 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7th reason why this matchup is hard. He's also got Yatsa, so I have to play around those. And yeah, basically getting onto my second gold mine is going to be tricky. So I'm going to use Healing Spring and Walls to try and throw an accent to try and get my gold mine. I need to figure out which gold mine is going to be super early here. And we've got to get walls down nice and quick. I'll take a little look-see over here. That's a town center. It's not looking good for me. There is this position here that I can wall, and that's probably going to have to be it. So yeah, that's where we're gonna have to hold them, so to speak, if it goes that way. It might not. You never know. Didn't realize lightning weapons was that strong. Yeah, lightning weapons, very, very good. I should have sent my Hersa. Oh, I saw my Hersa, my guy at his base earlier, but whatever. We got a little bit of time. Maybe I don't. I'll go. I could have spied the actual... this guy. Nah, it might be better to spy the Yatsas, actually. Or the Chillin. Actually, I'm not going to spy him. I don't care about his villages. I don't care about what he's doing. I know what he's going to do. It's going to be like Halbs and...
halbs and fire archers, so I need to make Ursa, raiding cavalry, throw an axeman, those types of units. Get up here, wall this off nice and early, get onto that hunt would be really, really good. I could theoretically rush Fushi, actually. There's a lot of room for that, but that's not what I'm good at, so let's stay away from the things that I suck at and do the other things. Skilhagen. Hver þar? Já. Ég sakkur ljótsveit. Okay, I'm going to get up to here. I'm going to start getting that wall up. I'm going to get Forcetti. I open with Ursa, throw an axeman, and then later go into some raiding cavalry if need be. And get a better scout over there. I do see this is here, but that's not going to be easy to grab. Is there back hunt over here, actually? Maybe I'll come over here. I have to leave my Ursa on my base. That'll be useful. Yeah, this top side is going to be it. So I might throw up a nice little wall here. Can I get anything for less than 24? Nope. I'll put a wall here. And we'll be looking for this wall nice and early. Come up and grab this. The next Ursa can build my house. He's got no way in that way. He does have a way in that way, so I've got to be somewhat careful there. We will go over onto wood first. This guy can build a house. Okay, I'm gonna come over here and put this wall down now as well. This guy I'm gonna send over here. House is up. Get this. Something. Skip ég vil. Hver það? Já, satt. Já. Ég vil. Something. Okay, that'll do here for now. There is an opening up here, but I can go and deal with that later, I think. Okay. Skip. Já. Get a nice wall over here. Satt. Hver það? Ég vil. Já, satt. Til skips, já, something. Já, já, ég vil. Tilbúin. Já, satt. Ég vil. Something. Ég vil. Hver satt? Tilbúin. Something. Já, something. Skipa til something. Skip, ég vil. Já. Já, ég, já. Já, satt. He snuck through over here. That's fine. Something. I know he's here, so. Já. Satt, já. Skip, tilbúin. Something. Ég vil. Hver það? Já. Tilbúin, satt, veiðimaður. Tilbúin, satt. Já, something. Til something. Ég vil. Ég vil. Já, satt. Something. Ég vil. Til, já, samt til. Orrustuslag. Hver aðrás. Skipan. Já. Ég vil. Hver satt. Ég vil. Sjá. Samþykkt. Skjáls, ég vil. Tilbúin. Já, ég satt. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Hver satt. Sjá. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. We got rid of that one. Satt. Já. Já. Ég vil. Let's grab this. Tilbúin. Já, Skipan. já. Hver það? Já, ég vil. Samþykkt. Now we are fully walled in. We've got our gold mines Ég vil. locked up here. Til skips satt. Já, tilbúin. I got to be careful with these Hursa. He doesn't have anything fast, so I've got the advantage to walk around the map. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Til ég satt. Já, ég satt. So close to that. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Ég skip. Hver það? Já, ég vil. Satt. Já, samþykkt. Til ég vil. Samþykkt. Já, ég tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Ég, já. Hver það? Já, ég vil. Samþykkt. Aðrás. Ég, já. Skipan. Já, satt. Já, já. Hver það? Aðrás. Ég samþykkt.
Já, samþykkt. Ég samþykkt. Já. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já. Til ég skipan. Satt, samþykkt. Hver það? Ég, já. Ég vil, já. Satt, skipan. Ég, já. Samþykkt. Tilbúin. Til atrás. Já. Ég samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Já, ég samþykkt. Satt. Já, já, ég vil. Satt, samþykkt. Til skipan. Já, ég vil. Já. So far, so good. Tilbúinn. Já, samþykkt. I did lose a temple, which Já, unlucky, I guess. Já. Já. Atra til orustuslag. Ég vil. Já. Já. Atrás. Satt. Til orustuslag. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Já. Ég, já. Satt. Ég, já. Ég vil. Satt. Já. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Hver þar? Ég vil. Já, ég vil. Hver það? Skipan? Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Já, ég vil. Grjótsveit. Grjótsveit. Skipan. Ég vil. Tilbúinn. Já. Tilbúin. Skipan. Já. These guys satt. filled up. Hver það? Já. Tilbúinn. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Ég, já. Ég vil. Ég satt. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Atrás. Ég vil. Til. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Samþykkt. Ég, já. Samþykkt. Ég vil. Ég, já. Ég, já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Sækið fram. Samþykkt. Til orustu. Ég vil. Sækið fram. Já, satt. Já. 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 Ég satt. Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Hver samþykkt? Ég vil. Veiðimaður. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Atrás. Ég vil. Til orustu. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Skipan. Skipan. Tilbúinn. Já, við sjá. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan? Hver það? Ég, já, grjótsveit. Til orustuslag. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já. Sækið fram. Ég vil. Til, já. Satt. Skip. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Hver þar? Tilbúinn. Huge. Samþykkt. Okay. Já. Samþykkt. Já. Til veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Skipan. Já, ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Hver samþykkt? Skipan. Tilbúin. Hver satt? Já. Já. Samþykkt.
Já, tilbúin, hver er þar? Satt. Fjósamaður. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. It's probably best for me to actually just go for Ég vil. town center here. Samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Satt. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Já, Já, já. ég vil. Tilbúin. But I want to play this way. Ég vil. Samþykkt. Já, já, samþykkt. Atrás. Já, Okay. samþykkt. Já, atrá. Ég samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, Ég vil. Satt. Skipan. Samveiðimaður. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Til ég vil. Ég satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Hver er satt? skipan. Já, ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Ég, já. Sækið. Ég, já. Já. Samþykkt. Ég, samt, já. Ég, já. Ég, já. Til orð. Ég, samþykkt. Rás. Ég, já. Ég vil. Til orð. Samþykkt. Rás. Ég, já. Til orð. Ég, samþykkt. Já, ég samþykkt. Sækið. Fram. Ég, samþykkt. Já. Ég, já. Til orðstur. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já, Fjósamaður. ég vil. Ég vil. Hver er það satt? Satt. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Timbursveit. Ég vil. Já, hver er það? Fjósamaður. Fjósamaður. Skipan. Tilbúin. Grjótsveit. Ég satt. Já, satt. Am I missing something here? How does he have... Skipan. Ég vil. Já, Já. Hver? Já. satt. Skipas. Ég vil. Já, ég samþykkt. Satt. Já. Sækið. Fram. Ég, já. Skipan. Grjótsveit. Ég, já. Tilbúin. Ég samþykkt. Rás. Já. Samþykkt. Ég, já. Samþykkt. Ég, já. Ég samþykkt. Skipan. Já. Já, já, Hver samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Ég vil samþykkt. Já, samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Silbú, já, skip, já, já, ég vil. Já, ég fjósamaður. Samþykkt, já, ég vil. Til orðsturslag. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Skipan. Já. Já, Grjótsveit. skipan. Já. Grjótsveit. Já, Samveiðimaður. tilbúin. Já, já, tilbúin. Já, tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já, Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Skip. Sass. Ég vil. Já. tilbúin. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já. Til orrustuslag. Hver er það? Ég til samsatt. Já, Timbursveit. skipan. Ég vil samþykkt. Tilbúin. Til Já.
Tilbúin. Já, tilbúin. Samþykkt. Já, já. Hver er ég vil? Ég vil. Samþykkt. Timbur. Já. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Skipa. Ég vil. Já. Satt. Já, Já, ég vil. samþykkt. Já, tilbúin. Já, já. Tilbúin. Já. Why can't I click on things, man? Tilbúin. Ég vil. Já. Ég timbursveit. Já. Tilbúin. Skipa. Ég vil samþykkt. Hver er satt? Skipan. Tilbúin. Já, já. Já, tilbúin. Já, sækið fram. Skipa. Ég aðrás. Já. Ég tilbúin. Skip. Já. Já. Ég samþykkt. Ég Tilbúin. vil. Ég grjótsveið. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Like, he's not here, he's not here, he's not here, he's not here. Where the fuck is he getting gold from? Satt. Is it there? Tilbúin. Skipan. Timbursveit. Ég skip. Já, ég vil. Já, satt. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Hver er já, ég satt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Til skipan. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já, ég vil. Skipan til orðstöðsláðs. Ég satt. Hver er þar? Til já. Samþykkt. Já, tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Já, ég satt. Já. Ég vil. Já. Sækið fram. Já. Ég vil. Til og samþykkt. Aðrás. Samþykkt. Ég vil. Til orðs. Samþykkt. Ég vil. Já. Sækið fram. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Já. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Sjá. Hver er þar? Ég vil orustu slag. Já. Satt. Aðrás. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Satt. Já. Samþykkt. Til orustu slag. Hver er þar? Ég vil. Já. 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 Ég vil. Já. Ég vil. Til orðstöð slag. Samþykkt. Já. Skip. Já. Aðrás. Skipan. Sækið fram. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Til satt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Ég já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. No! Ég vil. Til orð. Já. Fuck my life! Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Yeah, sick, I just lost the game. Hver er þar? Til já. Ég vil. I lost my game on that. What a awesome way to lose a game after Já. outplaying so hard. Skipan. Já. It was bad. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég já. Satt. Já. Okay, let's see if we can get next stage. Skipan. Samþykkt. Skipan. Satt. Já. Ég já. Til ég samþykkt. Samþykkt. Já. Hver er þar? I don't know what I'm. Yeah, I need to get next stage. We just need to get there. Til samþykkt. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Skip já. Samþykkt. Skip. Já. Ég samþykkt. Til orðstöð. Já. Já. Sækið fram. Til ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er aðrás? Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Satt. Til já.
Já. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Já. Ég samþykkt. Ég. Já. Já. Ég. Já. Ég. Já. Ég. Já. Ég. Já. Skip. Ég samþykkt. Að rás. Ég samþykkt. Já. Já. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Hver satt? Ég vil. Já. Já, samþykkt. Satt. Timbursveit. Hver er þar? Ég vil. Grjótsveit. Skip. Já. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Ég sækið fram. Til sækið samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Til skipan tilbúin. Ég samþykkt. Veiðimaður. Já. Ég að rás. Skip. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Satt. Já. Skipan. Tilbúin. Já. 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 Satt. Ég vil. Já. Ég satt. Atrás. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Rás. Til orustuslag. Skip. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Hver er tilbúin? Satt. Skip. Satt. Veiðimaður. Já. Ég til Já. orðstöðslag. Veiðimaður. Skip. Hver er það? Til já. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Skip. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Timbur. Grjótsveit. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Hver er það? Já. Já. Samþykkt. Já. I don't think I can break through that there. I'm gonna need a fort. Já. Til satt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já, grjótsveit. The fuck just happened there? Til skipan. Já. Ég vil. Já. Til samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Fram til orðstöðslag. Samþykkt. Atrás. Til satt. Búkarl. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Ég samþykkt. Já. Ég já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Til orustuslag. Hver er þar? Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Timbursveit. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Satt. Já. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Til grjótsveit. Já. Já. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já, Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipa. Rás. Ég vil. Já. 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 Ég vil. Ég vil. Rás. Samþykkt.
Já, já. Ég já. Ég vil. Sækið fram. Ég já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skip. Til ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Já, Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er það? Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já, satt. Já, ég samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Ég já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Skip. Tilbúin. Tilsa. Satt. Já. Já, satt. Til ég samþykkt. Já, satt. Skip. Já. Til satt. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Grjótsveit. Satt. Ég satt. Já, satt. Já. Samþykkt. Ég satt. Já. Já. Tilbúin. Apprás. Skipan. Já, ég vil. Satt. Ég já, samþykkt. Já. Já, ég já. Ég vil. Samþykkt. Já, ég satt. Já. Já. Grjótsveit. Ég satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég já. Hver er það? Grjótsveit. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Hver samþykkt? Ég grjótsveit. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég já. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég já. Samþykkt. Satt. Hver ég vil. Til já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. All these throwing action are fucking useless here. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Til orrustuslag. Já. Skipan. Ég já. Tilbúin. Já. Sækið fram. Skipan. Til. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Ég Ég vil. vil. Samþykkt. Tilsa. Ég satt. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Satt. Ég samþykkt. Hver samþykkt? Já. Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Skipan. Samþykkt. Timbursveit. Til orrustuslag. Hver er það? Til orrustuslag. Já. Sækið fram. Hver er það? Hver er það? Timbursveit. Já. Til ég vil. Samþykkt. Til ég vil. Samþykkt. Skipan. Afráð. Skipan. Já. Tilbúið. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Satt. Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Til ég vil. Já. Skipan. He should be out of gold, but he might have a trade route started.
Oh no, he's on this bottom one. Skipan. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver satt? Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já. Til skipan. Hver já samþykkt? Já. Já. Ég vil. Til Grjótsveið. hver þar? Satt. Ég samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Hver það? Til já, satt. Já. Samþykkt. Hver það? Samþykkt. Grjótsveið. Já. Samþykkt. Ég. Já. Tilbúin. Grjótsveið. Hver það? Tilbúin. Til já. Til já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Ég. Já. Ég já. Já. Satt. Ég vil. Yay. Skipan. Já. Ég. Já. Ég. Já. Hver það? Já, hver það? Satt. Satt. Ég vil. Skipan. Til já. Samþykkt. Samþykkt. Veiðimaður. Hver það? Já, satt. Já, samþykkt. Já. Yes, já, samþykkt. Atrás. Til og ég samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Satt. Ég, já. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Til ég vil. Já. Skipan. Satt. Veist samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Já. Satt. Satt. Já. Ég vil. Atrás. Já. Samþykkt. Til orðs. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Aðrás. Ég. Já. Sækið. Já. Til orðs. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður. Hver Ég það? vil. Satt. Já, samþykkt. Grjótsveið. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Búkar. Skipan. Ég vil. Ég hef timbursveið. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já, ég samþykkt. Skipan satt. Já. Grjótsveinn. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Skipa samþykkt. Já, Grjótsveið. ég samþykkt. Já. Samþykkt til skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Já, Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já, ég samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Samþykkt til orðstöðslag. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Skipan. hver það? Já. Timbursveið. Já, ég samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Til ég. Já. Atrás. Já. Atrás. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Já, ég vil. Til satt. Samþykkt. Hver samþykkt? Ég vil. Já, samþykkt. Timbursveið.
Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Sa, grjótsveit. Já. Tilbúin. Ég vil. Til orðstöðslag. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver? Já. Já. Tilbúin. Rás. Ég vil. Satt. Til orðstöðslag. Skipan. Það, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég, já. Já. Sa, samþykkt. Já. Já. Sækið fram. Já. Tilbúin. Hver er það? Til orðstöðslag. Sa, samþykkt. Já. Ég vil. Að rás. Já. Okay. Já. Ég samþykkt. Til orðstöðslag. Tilbúin. Já. Hver er Sækið það? fram. Skipan. Já. Timbursveit. Tilbúin. GG. Oh. Let's go. Oh. Yeah, boy, survival equipment is a useless technology. Whoever buys that thing just wastes gold. Oh. Well, that went well, except for the really bad pathing up here. This absolutely. I think the much more safe play was after I won that first fight, was instead of spamming units, was to just take this town center and then wall everything up. And I think I was well and truly in front and winning. But yeah, this wall idea is really good because they can't smack. I guess they can smack the wall down with the fire archers is the only thing. They leave the halberdiers back, shoot the wall down, and walk forward. Saving spy for next game. Yeah, I was going to use it on the Yahtzee, but I caught him. And then I don't know what else to use it on. Oh, that was a stressful game. But it does go to show you guys just need to get good. Yeah, my Nidhogg did nothing. I thought my Nidhogg was going to die, but it was going to kill off all the fire archers. I think he was attacking a hero here instead of everything else. Isn't it smart to make some ox carts for scouting? You think I had the APM to make ox carts in this game? Oh. I should tell you guys we won basketball today. So that's why it's all going. Yeah, I only have to make up about 5k rests in myth unit spawns. I think this is maybe even fine. No, I think the other side of this matchup would be very nice. I'm surprised we have the same amount of favor in this game. That's wild. Since I had a double-double, I played really well. I don't know how many rebounds I got. I don't think I got 10. I only played like 15 minutes, 20 minutes. Yeah, I don't want to build dwarves because they cut into my gold. So every single problem with Norse stems around gold mines. So why would I spend my gold on dwarves
when I can just build gatherers instead. Now, there's obviously times and places for dwarves. I did build some Skipan? somewhere, Hver er þar? unless they died. Tilbúin. Skipan? Hver er Yeah, I built some. See, I got 3. I built a couple others and they died. But you'll teach me how to hoop better. I think you'll find my basketball skills not that bad. I'm not terrible at basketball. I'm not great, but I'm not terrible. Do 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 do. When do I join the NBA? I actually wanted to play in the NBA when I was a kid. But I realized there's levels to this thing, and I was not it. That's pretty good, but I was not close to, well, yeah. I think I probably could have played like basketball for university if I really tried and I didn't get injured. But I think that would have been my limit. How often am I getting fights in Call Up? Not very often. Mostly just with the refs. I need to watch this game back and see what else I should have done. I need to see if it would have worked if I dropped the town center and let him go to a second gold mine. Obviously, if I'd seen this gold mine, I think I just win right on the spot after the first fight. But I just didn't even know it was there, and I didn't count golds, which is bad. Now, my dad never let me play football. I mean, like rugby or AFL or anything like that. My dad never let me play because it's too dangerous. Which was fair enough. Yeah, if you want to attack here, he has to just attack with the fire archers, otherwise I snipe units. I killed the temple, but I think I picked off a bunch of halbs. Of course, this is fine. I wanted a turn in case of a stun. I did, I got one, that's nice. Oh, he stunned me. What's the stun chance there? 50%, okay. So here, this fight obviously went well for us. Yeah, and then if I'm just over here straight away, I think I just win right on the spot. He does have a Peach Blossom Spring. So not turning for the gold, not turning for the town center here and going for gold control, winning the game right now is the right call. But let's just say, for example, I did go for the town center here. So next fight, take off 700 resources from my military total. Maybe take off 1,000 from my military total for the next fight. Now we're equal, but I have a talent center here. No, I didn't use the special on the fight. You never want to take these direct engagements, I think, against the halberdiers. You have to trim the numbers and then go in. That's what I did. That's what I made the mistake here. If I kicked off the gold mine, I'm fine, but I can't let him bring the army back, the numbers back up. And then if I have the town center, I can just play behind and just snipe halberdiers and things like that. Okay, good micro there. Just lose all my thrown axemen.
We are stuck under 4 feet of snow here and it's been -20 for a whole month. Where are you from to be able to enjoy the sun at all? Huh? I'm in Australia, man. We in Australia. It is peak summer. It's fucking hot. This was obviously really unfortunate. He saw me on the gold mine and I moved and I couldn't bring him back. Maybe I could have swung around and got most of them back. I don't know. Doesn't really matter. This one here, he just didn't have any halbs, so we can win the fight. And this thing here was infuriating. Because I pushed it. I don't know what I did. Skip. That was so bad. Alright. And then we're just in chaos mode for the rest of the game. You heard mass bird deaths are happening in Oz due to the heat? I don't think so. I don't buy that at all. That sounds like some bullshit. Let me ask ChatGPT. There's some poisoning going on. It's poison. We don't know what's happening with the other bird deaths on the WA beach. There's a bird flu going on. Heat-related mass mortality of flying foxes. While not bird species, thousands of flying foxes, major pollinators and part of broader wildlife monitoring, died in recent heat waves across South Australia, Victoria, and New South Wales, making the worst mass mortality since the 2019-20 Black Summer. Let's be honest, those bats just seem like they're not made for Australia. Why are they here? They need to do better. Evolve better. All right, let's go next game. Where do I live? I live in Perth. Perth, Australia, in Western Australia. Leonard, are you also in Perth? There's no humidity here. It's dry AF. It is like a dry heat. It's so hot. Perfectly fine. Exact right. That's right. I'm starting to think Norse are bad and the only good matchups are Norse mirrors. Yeah, Norse is really, Norse is, like I said, I think Norse is a difficult civ to play right now. But I just beat a strong player, so, in a bad matchup. So all skill, just get good. Stop complaining about balance, just get good.
It only took me 39 minutes. I made like several mistakes in that game as well. The soupster, souping it all the way. He's a soup man. He likes soup. Super. Wait, you can. What are you talking about? You don't like my singing? Koning Yoshi. He's a Yoshi man. He likes to Yosh all over the cones. All right, focus up, guys. I got a whole plus 15. I'm supposed to be losing, Elo. We can't be winning with everything. I don't just say it's all, the game's perfectly balanced. Husk Super. Oh, this is, I just played this matchup. You're very rude. Já, veiðimaður. Já. Skipan? Ég vil. Skip something. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Tilbúin. Já, satt. Veiðimaður. Skipan? Tilbúin. Ég vil. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samt timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. I'm searching for a gold mine that is wallable. But we're on tundra and I don't think it's possible. Jeg vil. Já. Something. Satt. Jesus, that's gonna be... Skipan. Something. Jeg vil. Something. Jeg vil. Satt. Tilbúin. Something. Something. Satt. Já. Ooh. I'm happy. I'm happy. Okay, we got a chance here. But he doesn't think that I know that he doesn't know that I know that I think. Já. Something. Satt. Something. So this gold mine here, I can get it walled off. Tilbúin. So that's really good for us. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Satt. Skipan. Skipan. Ég vil. Something. Satt. Já. Ég vil. Something. Ég vil. Satt. Ég vil. Something. Ég vil. Satt. Satt. Something. Jeg vil. Já. Something. Satt. Something. Tilbúin. Timbur, veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Something. Satt. Hver er þar? Tilbúin. Við grjótsveit. Tilbúin. Skipan? Veiðimaður. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Something. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil.
Já, timbursveit. Oh, why am I? Oh, this food on the front is impossible to eat. That's not good. I already blew up. I already blew. Hver satt? Samþykkt. Satt. Já. Maybe it's impossible to eat. I don't know. I should have been on that before. Oh well. Já. Ég vil. Satt. Skipa. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver þar? Satt. I might try and hit it in underneath my town center. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Til samþykkt. Já. Ég vil. Atrás. Hver þar? Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipa. Já. Ég satt. Til orustuslag. Já. Tilbúið. Ég vil. Atrás. Samþykkt. Til orustuslag. Já. Já. Atrás. Ég vil. Samþykkt. Já. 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 Ég til orustuslag. Já. Samþykkt. Já. Atrás. Já, sæk til orusturslag. Skipan til satt, samþykkt. Veiðimaður. Tilbúið. Satt. Já. Já, atrás. Já. Ég vil. Til orustuslag. Já. Já. Samt. Já. Ég vil. Til orustuslag. Já. Já. Til já. Ég vil. Já. Samþykkt. Skip. Atrás. Tilbúin. Ég Já. vil. Til já. Atrás. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúið. Já. Já. Ég vil. Skip. Samþykkt. Hver satt? Já. Ég vil. Skip satt. Já. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Skip. Já. Samþykkt. Til já. Tilbúið samþykkt. Tilbúin. Ég satt. Já. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Hver þar? Ég satt. Ég vil. Til samt. Já. Skip. Já. Skip. Ég vil. Já. Til já. Skip. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúið. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Til samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Satt. Skip. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Til skipa. Já. Já. Hver þar? Ég vil. Skip. Tilbúin. Ég vil. Já. Samt. Já. Ég satt. Já. Samþykkt. Já. Ég skipan. Skil. Já. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Satt. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. Já. Til samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Satt. Samþykkt. Til ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Til orusturslag. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Já. Ég. Já. Hver ég vil. Já. Satt. Ég. Já. Samþykkt. Til skipan.
Ég samþykkt, já. Tilbúin, samþykkt. Skip, já, satt, ég vil. Tilbúin, ég vil. Skipan, já. Sækið fram, ég, já. Ég satt. Já, satt. Ég, já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skip satt. Tilbúin, samþykkt. Tilbúin, Ég samþykkt. Ég, já. Ég vil. já, já. Samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Já. Satt. Til samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Já. Skipan. Ég vil samþykkt. Skipan. Satt. Ég vil. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég til orð. Já, ég samþykkt. Já, já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Já, samþykkt. Já, ég samþykkt. Já, já. Ég samþykkt. Já, ég samþykkt. Já, ég vil. Já, satt. Samþykkt. Já, já. Já, ég atrás. Já. Hver samþykkt? Já. Satt. Samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Grjótsveinn. Til já. Satt. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Timbursveit. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Ég satt. Ég, já. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Já. Já, samþykkt. Já, ég samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Ég já. Satt. Já. Ég, já. Til já. Ég já. Ég já. Ég vil. Ég, já. Já. Ég samþykkt. Satt. Já. Ég samþykkt. Samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já, satt. Ég já. Satt. Ég vil. Ég samþykkt. Ég vil. Ég samþykkt. Ég satt. Já. Ég já. Ég já. Ég já. Já. Oh my god, this is fucking. Ég samþykkt. Já. Ég satt. I think I know why I'm losing versus Soup now. His this lag is ridiculous. Ég vil. Ég vil. Ég vil. It's just so ridiculous. I can't move anything. Já. Ég vil. Samþykkt. Like Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Ég já. Satt. Ég vil. Hver skil ég satt. Grjótsveit. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Já. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Satt. Ég satt. Já. Samþykkt. Satt. Ég já. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. Já, ég vil. Já. Ég samþykkt. Samþykkt. Já, já, samþykkt. Ég, já. Já. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Ég satt. Já. Já, samþykkt. Hver það við.
Yeah, the armory upgrades as well, hey. Yeah, I need to be a little more active, I guess. I think I should have actually walked over here. When he was sitting in his main base and I had this wall up, I should have just walked to here and grabbed this gold mine and been on this hunt and forced him to come to me earlier. If you just go for a death ball and then wait, I should just be on the gold mine earlier. Maybe that's the way to go. Oh, you raid with her, sir. Not with raiding cavalry. But yeah, I should have left this hunt and come here and been on this goal like almost immediately maybe. And then when he comes forward, I just play a bit of cat and mouse, and then when he breaks through, I run back into my base, we get watchtowers. Nah, towers don't do anything. Actually, they do something, but they don't do enough. Right, but you have 3 packs of hunt in your base. You have back gold mine. You have back wood line. It's like there's not a whole lot for me to do with my units, and I have to build them. Maybe I can go to the heroic age in that situation. I don't know. But I'm playing on like 400 ping. How infuriating. And it just like went through the roof when we started fighting. It was just like, you hit a lag switch. Someone hit a lag switch on me. It was very rude. Hey man, don't at me, mister. I just won that matchup and then Soup comes in after seeing what I do and then counters it. See? That's the thing. He's here, he's watching me, he's stealing my strats, and then he's like, oh, I can counter that. Jerk. I have no idea what you're talking about. I'm not here to. I'm not here to argue anything. I got outplayed. I won the last game. That's all that matters.
I won. I'm 50% in that matchup. 50-50 matchup. That's what that means. How big is hype for Aztecs? Pretty hype. Aztecs should be fun. I don't think this is a very good Loki map, but we'll see what we can do. This got a chance of a back gold mine spawn. A bunch of other rubbish. We'll see how we go. Okay, against Noir. This might be a Heimdall approach, but Tilbúin. Tilbúin. Something. Satt. Já, já, let's go this way and just see what the back gold mine is. How do you deal with the Chong cheese? Skip. Já. Skip. Ég veiðimaður. Já, I feel like that's going to be a... Ah! ég vil. I don't think it's a Heimdall angle, but maybe it... I don't know, man. Til já. Tilbúin. Já, skip. Samþykkt. Já, This is actually really nice for me here. til skipan. Hver er þar? Sam timbur. Já, tilbúin. Já, ég vil. Já. The issue is I'm just gonna keep falling behind. I have to somehow get through all the bullshit. Hver Já, tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Já, ég vil. Já. Sjá, ég samþykkt. Já, já. Skipan. Rótsveit. Til já. Já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Til já. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Possible max ox cart. tilbúin. Nah, we don't do those on this channel. That's for Skipan. Timbursveit. very sweaty tryhard players. Skip hann. Tilbúin. Hver er þar? Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. What is going on? Am I dropping like a billion frames right now, or I'm like lagging super hard? Já. Tilbúin. Get back home. What the hell is happening? Sjá. Ég vil. Já. Já, samþeyðimaður. Hver ég vil. Timbursveit. The stream is perfect, but I'm dropping like a billion frames in game. Hver ég er timbursveit. Ég vil. Já. Skip samþykkt. Tilbúin. I think it's settled down. I think we're okay now. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Skip hann. Tilbúin. Satt. I must say, third China in a row. Já, veiðimaður. These guys are boring AF. Ég vil. Satt.
Tilbúin, já. Satt, já. Já. Ég vil. Hver samþykkt? Satt. Já. Skip til samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt, já, tilbúin. Já, já. Satt, já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já, veiðimaður. Veiðimaður. Já, satt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég satt. Hver já, satt. Ég vil. Já. Hver satt. Já, ég satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Hver já, ég vil. Satt. Skipan. Hver já, samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver já, skipan. Hver þar? Já. Til satt. Ég vil. Skipan. Já, timbursveit. Já, satt, já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Hver já, satt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Til já, ég vil. Já, já. Satt. Ég samþykkt. Ég já, satt. Hver þar? Ég satt. Hver þar? Ég samþykkt. Tilbúin. Hver þar? Tilbúin. Já, til orrustuslag. Ég vil. Samþykkt. Já, hver þar? Ég vil. Já, samþykkt. Ég, já, til orrustuslag. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég. Ég, já, ég vil. Skipan. Satt. Já, ég vil. Já, já, ég vil. Satt. Tilbúin. Skip. Ég samþykkt. Já, satt. Ég, já, samþykkt. Já, hver satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skipan. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Hver samþykkt. Ég já, samþykkt. Ég vil. Já, til orrustuslag. Já. Já. Sækið fram. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, satt. Já, ég vil. Já, satt. Ég, já, satt. Satt. Hver þar? Skipan. Hver? Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Veiðimaður. Hver þar? Skipan. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Satt. Já. Já. Til skipan. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Já. Ég satt. Já, satt. Skipan. Til. Já. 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 Til. Já. Ég tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skip. Ég vil. Hver þar? Satt. Veiðimaður.
Já. Ég vil samþykkt. Já. Ég samþykkt. Atrás. Já, ég vil. Satt. Já, til orrustu Bæti. slag. Já. Skipan. Ég samþykkt. Ég, já. Ég, já. Ég, já. Ég, já. Ég vil. Atrás. Ég bækið fram. Samþykkt. Já, satt. Já. Ég, já, ég, já, ég, satt, já, ég, já, ég, já, ég vil. Já, ég, já, satt. Atrás. Ég vil, já, satt. Fyrst, já, ég, satt, já, ég, já, satt, ég, já. Satt, já, ég, já, satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin, satt, já. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Til skip, ég til orrustu skip, ég vil. Já, satt, samþykkt. Hver er þar? Já. Samþykkt. Tilbúin. Hver er Ég það? vil. Timbursveit. Well, that went well. Ég vil. Tilbúin. Ég, já. Já. Skipan. Tilbúin. Grjótsveit. Skip, samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Í timbursveit. Tilbúin. Já. Samþykkt. Til og atrás. Tilbúin. Já, satt. Ég vil. I don't know if this is the Já, Já. Skipan. right way to go about this or not, but Skipan. hver er þar? Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég skipan. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skip. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Tilbúin. Ég, já, satt. Til veiðimaður. Samþykkt. Ég veiðimaður. Já. it's really not that much hunt on the map, which is the only sort of thing that I'm worried about right now. I think we have to go into dwarves. Tilbúin. I need to find another gold mine. Hver er þar? Já, Já. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Ég, já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. skip, ég vil. Samþykkt. Já. Ég, já. Já, satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég, já. Satt. Til samt, ég, satt. Já. Samþykkt. Satt. Skip. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Skip. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Til. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Much food income. Tilbú timbursveit. Ég, samþykkt. I got all this favor. I should probably. Já. Til. Okay. Skipan. Ég. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Grjótsveit. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Satt. Já, ég, samþykkt. Já. Ég. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já, ég, ég, hver er það? Tilbúin. Samþykkt, já. Ég vil. Já, samþykkt. Skip. Já. Hver er það? Ég vil. Satt. Til skipan, já. Hver er það? Tilbúin. Já, Ég sam. Já. Sækið fram. Ég. Já. Já. Ég vil. já, ég, satt, ég, satt, já, ég, satt, já. Ég, já. Satt, satt, ég, já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég. Já. Satt. Ég. Já.
Yes, já. Já, Í Til samþykkt. skipan. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Satt. Til, já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Okay. Ég vil. Yeah, balance got power. Já, ég vil. Já. What the fuck? Was I just lag? Did I just get hit with lag and everything just died? Samþykkt. Já, ég já, samþykkt. Já, Wonderful. já, tilbúin. That had to be lag, right? Like everything literally just insta died. Já. Satt. Skipan. Til ég vil. tilbúin, ég vil. Veiðimaður. Já. Hver ég vil. Ég satt. Til ég vil. Já, satt. Grjótsveit. Já. Satt. Ég vil. Skipan. Satt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Til, ég vil. Já, til skipan. Samþykkt. Já, til orrustuslag. Skipan. Hver er það? Til veiðimaður. Já. Ég samþykkt. Satt. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Já, ég samþykkt. Já. Ég Skipan. vil. Til satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já, hver ég vil. Veiðimaður. Skipan. Já. Já, skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Skipan. Já. Fjósamaður. Skipan. Já, ég samþykkt. Já. Til ég vil. Tilbúin. Já, ég sækið fram. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Til samþykkt. Já. Atrás. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Já, tilbúin. Já, samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Ég samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já, sækir. Já. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég skip. Já. I genuinely think I just got hit with a gigantic lag strike on the Fey Beasts. I've never seen Fey Beasts do that. Oh, that's fucking stupid. I wonder if it'll show the same thing on the replay. I don't think it will, because it does it based off of like inputs and stuff. Já. I should have come up here and just wailed on him.
Maybe I should just sit next to the town center and then garrison the throwing axemen. Spread formation, I don't know. Tilbúin. They're all full HP. That's fucking absurd. Yeah, I have to sit near the town center there, I guess. Have the throwing axemen near the town center and play behind that until I can get to the heroic gauge. Some more Herso would have helped, but split up my throwing axemen into 2 groups so that they don't all die. Já, satt. Samþykkt. Skipan ég veiðimaður. Tilbúin. Hver er grjótsveinn? Tilbúin, já. Tilbúin. Já. Í satt. Já. Hver er það? Timbursveinn. Tilbúin. Ég satt. Ég satt. Já, ég vil satt. Ég satt. Ég vil satt. Samþykkt. Ég vil satt. Ég vil samþykkt. Satt. Ég vil satt. Samþykkt. Ég vil tilbúin. Ég vil samþykkt. Ég vil samþykkt. Ég vil satt. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Skipan ég vil. Tilbúin, skipan, satt. Tilbúin samþykkt. Skip í satt. Í samþykkt. Já. Ég vil satt. Skipan Tilbúin, já. já. Ég við timbursveinn. Já, satt. Samþykkt. Ég við satt. Veiðimaður. Skip ég vil. Skipan. Try and get a Herser out nice and quick and grab that relic. Generally, Ra is a little slow on the temple. And I should be able to get it. Ja, samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Let me just take a really late advance. Grjótsveinn. Tilbúin, já. Satt. And hopefully not die. Satt. Ég vil samþykkt. Já. Tilbúin, ég vil. Samþykkt. Skip satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Til skipan.
Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Satt. Já. Já, veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Hver er veiðimaður? Já. Tilbúin. Hver já, ég samþykkt. Já. Já, satt. Ég vil. Skipan. Veiðimaður. So it's going to be, whatever it is, it's going to be a classical fight, I think, from him, because he's only got a couple of villages on gold. Til já, ég vil. Skip. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. So if I wall this off, I can get access to this hunt. That'll help me Hver er það? Samþykkt. Já. Já. through this early game. I'm not seeing the barracks just yet. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Skipan. Satt. Til ég já. Ég já. Satt. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Hver er það? Já. Samþykkt. Veiðimaður. Samþykkt. Ég vil. Satt. Til samþykkt. Ég vil. Já. Sjá. Ég vil. Hver er satt? Til já. Ég vil. Já. Satt. Let's go over here. Skip. Ég já. Skip. Já, ég sá timbur. Fyrst. Ég já. Ég satt. Já. Ég vil. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Hver er það? Samþykkt. Skip. Já. Já. Ég já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Fyrst. Já. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Tim samþykkt. Til Rótsveit. skipan. Skip. Ég vil. Skipan. Ég Hver er vil. þar? Já, samþykkt. Satt. Tilbú. Ég vil. Satt. Já, samþykkt. Já, tilbú. Satt. Já, ég vil. Skip. Hver er þar? Ég samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Til ég vil. Já. Já. Ég samþykkt. Til já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skip. Já. Satt. Skip. Ég vil. Tilbú. Já. Satt. Skipan. Timbursveit. Já. Ég vil. Já. Skip. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég. Hver er það? Vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Sækið fram. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Samt. Já. Ég Já. vil. Satt. Já. Já. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Satt. Til ég. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Hver er samþykkt? Já. Satt. Skip. Já. Ég samþykkt. Skip. Ég satt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Ég satt. Hver já. Ég samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skip. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég já. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég já. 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 Ég vil.
Something. Já. Ég, já. Ég, já. Ég vil. Satt. Ég, já. Skipan. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég, já. Samþykkt. Ég, já. Ég Já, vil. samþykkt. Ég, já. Samþykkt. Til, já. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Til orðstunslag. Ég satt. Já, ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. Aðráð. Já. Satt. Til orustuslag. Skipa. Hver er það? Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver? Já. Skipa. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Satt. Ég vil samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Já. Satt. Ég. Já. Aðrás. Skip. Já. Skip. Ég samþykkt. Hver er það? Já. Ég. Já. Samþykkt. Satt. Ég. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Hver er grjótsveit? Skipa. Samþykkt. Um, Hver er þar? Já. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Sjá. Til skipan. Ég samþykkt. Já. Satt. Já. Ég vil. Já. Já. Grjótsveit. Já. Hver er Tilbúin. það? Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Sækið fram. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Hver er samþykkt? Til. Já. Til. Ég vil. Skip. Já. Tilbúin. Ég. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég. Já. Hver er þar? Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég. Til orðstunslag. Já. Samþykkt. Já. Ég. Tilbúin. Já. Já. Skip. Samþykkt. Ég vil. Ég skip hann. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver er það? Já. Samþykkt. Skip. Já. Já. Ég vil skipa. Satt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Sækið fram. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Aðrás. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Hver er það? Til satt. Ég veiðimaður. Ég samþykkt. Hver satt? Ég vil. Ég vil. Já. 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 Til. Ég samþykkt. Já. Já. Ég. Aðrás. Já. Ég vil. Aðrás. Hver er það? Já. Já. no wonder I have no fucking wood. Skipa. Já. Why are you guys idle? Timber. Tilbúin. Já. Já. Ég. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver. Já. Skip. Já. Tilbúin. Satt. Hver. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Hver. Já. Samþykkt. Já. Satt. Satt. Til hver. Skip. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Ég samþykkt. Dude,
Já. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Já, ég samþykkt. Ég samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Hver er þar? Ég samþykkt. Ég vil. Ég samþykkt. Skil samþykkt. Hver ég samþykkt. Satt. Tilbúin. Skip. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Skip. Já. Til ég. Hver er samþykkt. Skip. Til ég sækir skip. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Ég satt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Ég vil. Í samþykkt. Hver er það? Satt. Já. Samþykkt. Grjót. Tilbúin. Já. Satt. Ég samþykkt. Já. Skipa. Samþykkt. Skipan, satt, samþykkt. Já. Grjótsveinn. Hver ég satt. Já. Ég. Já. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Til. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Já, satt, tilbúin, ég vil. Hver Já. er það? Já. Tilbúin. Ég vil. Grjótsveinn. Satt. Ég vil. Samt til atrás. Hver er þar? Já. Samþykkt. Satt. Til. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Grjótsveinn. Samþykkt. Já. Hver er þar? Já. Skipan. Til. Já. Skip. Skipan. Já. Tilbúin. Hver er til? Já. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Satt. Ég Til vil. satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Hver er það? Já. Satt. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin, samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Hver er það? Ég samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Hver er samþykkt? Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Skipa. Já. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Til orustu slag. Tilbúin. Ég. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Satt. Ég. Satt. Ég. Já. Satt. Ég vil. Satt. Já. Satt. Já. Ég vil. Hver er það? Já. Samþykkt. Ég. Já. Til. Ég. Samþykkt. Til. Já. Hver er það? Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Já. Skip. Já. Ég. Já. Ég. Já. Ég. Já. Ég. Já. Já. Ég vil. Samt atrás. Ég. Samþykkt. Já. Ég. Já. Samþykkt. Ég. Já. Ég vil. Ég. Samþykkt. Já. Ég. Samþykkt. Já. Skip. Já. Til. Ég. Samþykkt. Já. Til orustu slag. Til samþykkt. Fjósa. Skipan. Tilbúin. Timbursveinn. Skipan.
Skipan. Ég vil. Já. I played that very, very, very poorly, but we got out of it. I think I shouldn't go for the early walls against Ra because I think I have the advantage there. I can put them down later. And then I can pressure if he's out of his base. A little better. Because I think spending all this gold on the walls gives him a little bit of early game play, I guess. Loki OP. Fuck you, Soup. Stop hate watching me. Oh. I'll be right back. Time for bar. Yeah, I got owned by the wood villagers sitting there doing nothing in that game. Well, now we're in this game state. Surely second Shrine of the Hunt, no? He's not even empowering this one. Alright, we'll jump back into a rank game.
Do you guys want to... We'll wait for the implode. And then I'll jump in. I just need a short break. 준비 완료. Nani? 1, 2, 3. I should cast a game on that speed just for fun? I don't think so. No, no, no. So I was talking with my ISP the other day about the Australian internet. I have 700 plus megabits per second download speed. But the upload speed is only at like 24 or something, right? And I was like, why are there no options? Why can't I have an upload speed of, say, 100 megabits per second and a download speed of 100 megabits per second? Where is that option? I don't understand. And they're just like, we don't offer it. That's not what we do in Australia. Well, that's not what they do in Australia. It's got nothing to do with living in Australia in terms of the infrastructure. The infrastructure is there for the like, to have the options. There's just like zero competition. Like, all they have to do is turn the switch. You lose this every time. You should try going Fujin. Fujin's better than Raijin in like every single matchup. Like, Smiting Gust is the best Japanese god power. And everyone's complaining about Swampland. Shake my head. You just walk out of Swampland. You can't do anything to stop Smiting Gust. Smiting Gust, 0 counterplay. Tell me I'm wrong. Actually, there is one god that has counterplay, which is Isis, but that's... That's a different thing. I saw your Gust of Wind versus Hells the other day. I remember watching a terrible Gust of Wind from Supinator. But I can't remember if it was that one or a different one. It's relatively cheap, so you can use more Swamplands. Swampland isn't even good, guys. Come on. Get it together. Izumato on Amaterasu. Okay. Já, hver er það? Veiðimaður. Tilbúinn. Samþykkt. Veiðimaður. Oxcart rush. Sorry, I don't know those. I don't know those tactics. Samþykkt, já, samþykkt. Já, skipan, ég vil. Tilbúinn, já, ég samþykkt, ég vil. Já, ég samþykkt, ég vil. Já, Is there another one over here? já. Yes. Já, samþykkt. Já, já, ég, já. Skip, ég vil. Satt. Timbursveit. Til skip, samþykkt. Til, já, já. Ég, já. Tilbúinn, ég vil. Já, samþykkt, ég vil. Hver er það? Grjótsveit. Já, skipan, já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt, já, ég vil, já. Til, já, samþykkt, já. Ég vil, samþykkt.
Já, samþykkt. He stole these cows. I don't know where they went. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Já, já. Til já. Ég vil samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já, veiðimaður. All right. I make an additional berserk when you make an additional cow. I want to make sure I get the hearses out so I can get the relics in the middle. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Hver er það? Ég grjót. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Já. Skip veiðimaður. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Já. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Tilbúin. Timbursveit. Skipa. Ég vil. Tilbúin. Já, timbursveit. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Hver er það? Timbursveit. Skip. Timbursveit. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Já. Satt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Ég samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Ég já. Ég já. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Skipa. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég já. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Satt. Já. Hver er atrás? Samþykkt. Já. Ég já. Samþykkt. Já. Satt. Timbursveit. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver satt? Já. Já. Ég vil. Já, Til timbursveit. samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Satt. Skip. Timbursveit. Hver er þar? Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Já. Já. Satt. Já. Ég satt. Hver er þar? Satt. Veiðimaður. Til Veiðimaður. ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Samþykkt. Hver er ég? Já. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Til orð ég vil. Satt. Já. Ég satt. Já. Ég vil. Já. Hver samþykkt? Já. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Já, já, timbursveit.
Skipan. Timbursveist. Já, ég vil. Já, samþykkt. Til ég vil. Já, satt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Já, Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Já, satt. Tilbúið. já, sækið fram. Samþykkt. Tilbúið. Ég samþykkt. Hver? Já. Satt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Hver? Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Að rás. Já, já, Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er tilbúin? Já. Já. Ég vil. Hver er þar? Til satt. Já. Já. til sækið fram. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, til orðstuslag. Sækið fram. Já. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Atrá. Til orrustuslag. Já, Já. Ég vil. Já. Satt. Til orrustuslag. Til atrá. Já. Hver er það? Já. Atrá. Hver? Ég tilbúin. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. að rás. Whoops. Hver er það? Já. Satt. Já. Did not know you could do that. That's funny. Já, samþykkt. Veiðimaður. Já, ég samþykkt. Skip. Hver er þar? Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Til skipan. Hver? Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Ég. Já. Já. Satt. Til. Samþykkt. Satt. Hver er þar? Já. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Já. Tilbúin, hver er þar? Hver er þar? Hver? Satt. Já, satt. Já. Ég, já. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Sækið fram. Ég, já. Til. Satt. Já. Ég vil. Já, Tilbúin. Samþykkt. Skipa, ég vil. Já, samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. ég vil. Til orðstus. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er það? Já. Já, ég samþykkt. Já, já. Ég samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Skipan. Hver er þar? Tilbúin, skipa, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Að rás. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Til. Ég. Já. Til. Satt. Já. Sækið fram. Já. Til að rás. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Sækið. Já. Ég samþykkt. Hver er þar? Já, satt. Skipan. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Til. Já. Skipan. Hver er það? Satt. Ég. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Tilbúin.
Já, ég, já. Já, ég, já. Ég, rás, ég, já. Samþykkt, ég vil. Skipan, já, já. Ég, já, sæt, ég vil. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég samþykkt. Ég fyrir til, já. Skipan, já. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Ég, já. Til samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Fyrir það, já. Já, ég vil. Samþykkt. Samþykkt, ég samþykkt, já. Já, satt, ég samþykkt. Já, ég samþykkt. Tilbúin, hver er það? Satt. Já, ég samþykkt. Já, ég vil. Já. Já, samþykkt. Ég, samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já, grjótsveit. Samþykkt, Tilbúin. Tilbúin. já. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin? Já, satt. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég, samþykkt. Já, já, ég vil. Já, ég vil. Já, já. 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 Ég satt. Ég, já. Samþykkt, já, satt. Ég vil. Satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég, já, satt. Ég vil. Já, ég vil. Já. Ég samþykkt. Já, samþykkt, já. Ég samþykkt. Ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já, ég samþykkt. Satt. Já, ég samþykkt. Ég vil. Já, satt. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Fyrir, já. Já, ég vil. Já, Ég vil, já. Rás. já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég, já. Já, ég vil. Ég, já. Ég vil, já. Já. Samþykkt. Ég satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Ég satt. Já, ég satt. Já, ég vil. Hver er það? Já, til orustu slag. Til satt. Satt. Ég satt. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Já, til orustu slag. Já, skip. Satt. Já. Ég vil sækið. Ég vil fá. Ég vil sækið. Ég vil og ég já. Tilbúin. Tilbúin. Já, já, samþykkt. Já. Já, tilbúin. Samþykkt. Skipan. Átrás. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Ég samþykkt. Já, skip tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Hver er það? Já. Til skip. Rás. Til orustu slag. Ég samþykkt. Ég satt. Já. Já, samþykkt. Já. Já. Timbur. Já, ég timbursveit. Já. Hver satt? Timbursveit. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Já. Hver er það? Tilbúin. Ég, já, satt. Já, ég satt. Já. Tilbúin. Samsatt. Timbursveit. Já. Ég vil. Tilbúin. Timbursveit. Timbursveit. Skip. Já. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Já. Til já. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Timbursveit. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já.
Já, ég vil. Já. Skipan. Satt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já. Já, skip, timbursveit. Já. Skipan? Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Timbursveit. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil orðstöðsla. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver ég vil. Já, ég vil. Að já. Til orðstöðsla. Hver samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skip til já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin, ég vil. Já, satt. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er það? Satt. Ég vil. Hvessa, ég vil satt. Tilbúin. Já. Skip sækið Já, fram. ég satt. Ég grjótsveit. Tilbúin, samþykkt, ég vil grjótsveit. Ég samþykkt. Ég vil. Skipan, timbur, satt. Já. Já. Ég vil. Samþjóð. Skip samþykkt. Já. Skip. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Hver er satt? Já. Skipan? Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Til hver er það? Ég skipan. Já. Timbursveit. I lost to Thunderburst. I think if I had the healing spring back here, I would be able to heal up and actually take a fight. And my throw and axemen were all like half dead, so I had to sit them behind. He got his town center down, but I didn't have enough stuff there to kill off the villagers. No, rushing does not work. Rushing will beat like a bad player, but someone who actually knows what they're doing with a Matarasu is not going to die to a rush. Am I against the idea of my TA being used like a chariot archer ball? They have no range. These the Yumi archers make it really tough for me to take a fight. Maybe I could have taken a fight in the classical age, but you don't want to do that versus Japan normally. Maybe this was one of those exceptions. I have to watch a record again, I guess.
No. Throwing axemen are not chariot archers relative to Japan. Yumi archers will kill them if you walk forward and try and snipe stuff. I think I just need to be a little bit more raid aggressive here. I don't necessarily need the Herser in my main base anymore, so I could probably go and attack him with these. But then he's got these guys, and they can chase my Herser down, so do I really want to do that? That spy was bad, obviously. No. I'm telling ya. That a Loki, like a fast advance Heimdall rush versus a Matarasu is a good defender is not gonna work. You will die. Then again, nobody really knows how to do it apparently, so that's what it is. Yeah, I think I just overbuilt units. I should have got to the heroic age faster. This Raiju just fucked my entire army with that special. How am I supposed to defend this Thunderburst? What's the play? Instead of going heroic age, just place like 15 towers down on my gold mine. I can't get to a hill fort, but I can put towers up. Each tower is 10 pop. But then I'm stuck in the classical age and he's in the heroic age. The second spring. I want to make Mountain Giant here. I feel like these are good. With the punt doing 100 hack. Also not a bad counter to the actual myth units. I should have ran up here. Yeah, the like win con in the matchup is to actually get to hill fort spamming, right? If I get to hill fort spamming, then I'm in a good spot. But getting there is tough. If only I got a half decent myth unit spawn there. I don't really have any good ideas. Yeah, I'm not up 12 vils because I don't have a gold mine. If I had the gold mine, I'm up 12 vils. If I snuck the gold mine at the top or something, but that's not really like a game plan. I need to be able to get away from the lightning, the thunderburst. Somehow. Yeah, the Raiju running in on the back was, I think, what actually was the nail in the coffin. I should have had a wall. That's probably... Shouldn't have let him in both sides. If I had a wall on the bottom, then that probably would have been the answer. Well, this is another matchup that is
Veiðimaður. nigh impossible. Skip tilbúin. Já, ég vil. Veiðimaður. I will do what I can. Til já. Sa. Ég vil something. Any luck with Loki? Yeah, I've had a couple of good games. Hver er það? Skipan, samt timbursveit. Já. Ég sa. Ég something. Sa. Ég vil. Til já. Já. Something. Yes, sa. No, I don't believe Heimdall is the right approach in these matchups unless you do some crazy rush. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Something. Já. Satt. Something. Ég vil. Something. Satt. Something. Ég vil. Something. Til skipans. Ég vil. Yeah, this map is hot garbage. Ég vil. Tilbúin. Something. Ég satt. Ég vil. Something. Satt. All my gold mines are Tilbúin. Something. exposed. I think I just lose. I don't know what I don't have any way to defend my stuff. Tilbúin. Ég vil. So we have to play really good with our army. Ég vil. Somehow play around Plague of Serpents and not go for the early walls. Unless there's a gold mine up here, in which case, yay, but I don't think there is on this map. Tilbúin. Ég something. Satt. He's also stealing my shit over here. Skipan. Something. Ég vil. Tilbúin. Veiðimaður. Til já. Something. Ég vil. Satt. Ég satt. Ég. Let's come back. Hver er þar? Skipan. I'm thinking spy on the Anubite. Satt. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. If there's a gold mine, it's this one, right? I got a wall here. Já, ég vil. Timbursveit. Ég vil timbursveit. Hver er þar? Hver er þar? Grjótsveit. I got a wall here. I got a wall maybe over here. Got a wall here. Maybe that's the position to go for. If there's a position to go for something. Hver er þar? Satt. Something. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég veiðimaður. Já. Hver er þar? Skipan, Veiðimaður. veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Satt. Something. Skip. Ég vil. Ég vil. Satt. Ég satt. Til ég vil. Já. Skipan. Satt. Skipan. Hver er þar? Já. Something. Ég vil. Something. Skip. Já. Satt. Something. Já. Til. Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Hver er something? Ég. Já. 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 Satt. Tilbúð. Something. Já. Ég vil. Já, samt veiðimaður. Veiðimaður. Something. Satt. Já. Já.
Ég satt. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Veiðimaður. Hver er þar? Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipa. Já. Já. Ég vil. Tilbú. Satt. Já. Hver er ég vil. Samþykkt. Já. Satt. I'm supposed to spy that on Boit. Ég vil. Ég krás. Já. Já. Ég samþykkt til já. Sækið. Já. Samþykkt. Já. Já. Krás. Samþykkt. Já. Satt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver ég vil. Tilbúin. Já. Skip. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Skip. Samþykkt. Sækið fram. Já. Ég vil. Satt. Já. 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 Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Skip. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Til samþykkt. Já. Satt. Hver er ég vil. Samþykkt. Tilbú. Já. Satt. Ég. Já. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Grjótsveinn. Skipan. Tilbúin. Já, grjótsveinn. Skipan. Já. Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég samþykkt. Já. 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 Ég samþykkt. Ég Til samþykkt. skipan. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er satt? Ég atrá. Ég. Já. Tilbúin. Til skipan. Skipan. Hver er þar? Veiðimaður. Ég vil. Já. Til orustu slag. Satt. Ég vil. Til Já. skipan. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Hvað ég vil veiðimaður. Skip. Já. Samþykkt. Til ég vil. Já, já, veiðimaður. Veiðimaður. Já. Samt já. Ég samþykkt. Já. Hver ég vil. Já. Ég. Já. Skipan. Satt. Ég vil. Samþykkt. Timbursveinn. Satt. Samþykkt. Skip. Ég vil. Timbur. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Ég. Já. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Ég ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég já. Já. Ég vil. Atrá. Já. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já.
Satt. Hver er það? Já, ég vil. Skip satt. Já. Já, tilbúið. Samþykkt. Já, satt. Ég satt. Hver er það? Já, samþykkt. Ég vil. Til satt. Tilbúinn. Já, Ég vil. Já. já. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já, Já. já, samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Hver já. Satt. Ég já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég satt. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Samtil orustuslag. Skipan. Já. Ég vil sækja já. Ég vil. Hver er það? Timbursveit. Tilbúið. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Já. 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 Ég samþykkt. Okay. Skipan. Satt. Grjótsveit. Tilbúinn. Já. Ég vil. Já. Tilbúinn. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúinn. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skip. Já. Skip. Ég samþykkt. Ég vil. Satt. Til skip. Já. Ég vil. Skip. Samþykkt. Til já. Hver er samþykkt? Ég vil. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Til orustusslag. Ég satt. Skip. Já. Ég samþykkt. You're kidding me. Ég já. Til skipan. Já. Til skipan. Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég Til vil. ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Satt. Já. Ég já. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. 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 Tilbúið. Satt. Já. Ég vil. Já. Satt. Ég já. Ég samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Til ég samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúið. Já. Ég satt. Já. Ég samþykkt. Já. Skipan. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Til skip. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Að ráð. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Sækið fram. Skipan. Að ráð. Já, ég vil. Hver er þar? Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skip. Já. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Ég já. Ég já. Ég vil. Já. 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 Ég já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég Ég vil. vil. Já. Já. Ég vil. Já.
Til orðs, ég vil. Já, ég samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt, já. Ég vil. Samþykkt, já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Satt. Já. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Ég rás. Skipan. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Já. Satt. Fjósamaður. Til skipan. Samþykkt. Ég samþykkt. Hver er það? Já, ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Grjótsveit. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Sækið fram. Satt. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Til ég samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Til orðsturslag. Já. Já. Skipan. Til ég vil. Hver er það? Já. Rás. Ég satt. Já. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Sækið fram. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Rás. Já. Ég vil. It's tough. Well, I mean, everyone's just picking the worst possible matchups for me to play. I mean, most of them are the worst possible matchups, but I've played Fushi, which is terrible. I've played Ra, which is terrible. I've played Set, which is terrible. So everyone is like, let's have some fun and just counter-pick Boit today. I haven't seen a single Greek. I haven't seen... Is that it? I haven't played against any other Norse gods. Probably okay playing against Gaia, maybe. Maybe against Kronos could be fun. And the one other matchup I thought was fair, I got nuked by Fey Beasts. I got a lot of learning to do with this god.
I should have chased him down with the flaming weapons, I guess. I shouldn't have pulled back for the hill fort. Maybe just 1 or 2 units on the hill fort would have been enough. I'm actually equal here on military resource count. He has more stuff than me, like pop than me, but I'm equal. Maybe I should be taking the fight here. Yo. I can probably win this fight. Or at the very least get a ton of favor for a whole bunch of myth units. Skipan. Yo. Yeah, I needed to attack now. As soon as this came on, I needed to go. I took too long on this attack. Because I win this fight now. If I fucked around up here and he's already Horus. You know, I could pull back and remake an army, but unfortunately, once Horus comes in, I probably should have played it out. But once all my units are like half HP as well. Once Horus comes in, I have to deal with the Horus units, and it's too much. He's also floating a ridiculous amount of resources here. I could have actually gone for a Mythic Age as well, yeah. But he had a lot of priests. So the Nidhogg probably wouldn't have done a whole lot. I'm tired. Can we watch a game? Can I get a recovery game in? Yeah, maybe we play a team game. Nah, we'll wait for the later stage of the stream for team games. Loki team games. Skipan. Yeah, some of my worst memories of team games is playing Norse in them.
This matchup's actually pretty good for Loki, I think. You don't have to worry about hunt. You have all this extra hunt in your main base. The gold mines are normally off on the side, so you can play defensively around them. Like here, for example, wall, enjoy. Norse is best in team? No, it's not. It's only best in team game if your opponents aren't killing the Norse and making the Norse's life miserable. That's what happens, right? Like if the Norse gets left alone, Norse can do whatever it wants, right? Norse gets really strong. But if Norse doesn't get left alone, they just die. That's the problem. Same can be said for Japan? Nah. You can't really bully Japan because Japan's got the god powers. Norse just gets bullied. Yo. I need to get some food actually. I'm gonna grab some food. That's why we've fallen off. We were playing well and then didn't have the food in us. I'll be right back. Just gonna heat my stuff up. Imagine he goes Heimdall here, but I think Forset is still probably the better call than Heimdall on this map. Having the healing spring over here would be a nice help. Yo. Okay, Heimdall. I don't really know what the point of this one is on this map. I get it on Anatolia, but this map I don't understand. Well, maybe it'll work. I mean, Illuminati, I don't know how much Zeus he plays. I know he's been playing a lot of Set. Zeus is a bit more tricky.
Oh. Ski tilbúin. Look, fat fuck Hercules. Look at him go. You need to build your base to lock off the Hercules raids, because this guy is absolutely insane right now. I think Illuminati might get gold salved here. If Soup stays classical age and full spams, the max amount of units I think the Illuminati can get out here is like maybe like 60 pop. What hotkey for attack move? A. The only hotkey for attack move. That was a really good use of restoration and bronze.
Go the Hydra! 4 heads in a dream! Ah. This is one of those ones where if Illuminati didn't chase in the bronze flaming weapons thing and just pulled back and went for a whole bunch more peltast, I think he wins. Or at least is in a good spot. Right now he's losing, unfortunately. Why is Illuminati losing? It's because he just ran in and lost all his units to the Soup. He was throwing infantry into throwing axemen, basically. And Soup just kind of spaced it nicely. Instead of waiting for his Peltas to come back online. Yow. So just needs to spend his rest. Oh, he might be just trying to get Mythic Age. Nope, there he goes. Has he got villages on food, or are they all fishing ships? Tilbúin. They're literally all fishing ships. That's crazy! Absolutely insane. Alrighty. I think I'm juiced up. I'm ready to go again. I'm gonna leave this game. If Soup loses that game, then Loki is forever in the pits of hell. Ugh. Okay, let's play Axel Rose on Odin. I think I need to run straight at his base and see if he's rushing or not. Veiðimaður. Skip something. Ég vil.
skip, já, veiðimaður, já, Ég veiðimaður. Já. Normally I like to play defensive in these matchups. Til skipan, sa. Til já. Sort of the better way to go about it. tilbúin, Til samþimbursveit, skipan, samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Já. Satt. Okay, so he is rushing. Já. Satt. Já, sam grjótsveit. Skipan, ég vil. skipan, ég vil, veiðimaður, já, satt, veiðimaður, ég vil, samþykkt, ég veiðimaður, hver er það, satt, veiðimaður, Til já. Samþykkt. Ég vil. Satt. skipan, Tilbúin. So I just go a little bit later and then Skipan, try and defend ég vil. Samþykkt. the temple on the back. Make sure that it gets up so I don't get undermined. Ég Shoot vil. this guy underneath my Samþykkt. my town center so that he can't raid my food. Samþykkt. Ég vil. Ég samþykkt. Atrás! já, ég veiðimaður, Skipan. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Satt. Hver er þar? Ég vil. Satt. Veiðimaður. tilbúin, veiðimaður, Skipan. Grjótsveit. Tilbúin. Hver er þar? Já. Tilbúin. Grjótsveit. Skip, ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Timbursveit. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Ég satt. Ég satt. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já, ég satt. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já, satt. Ég satt. Satt. Skip, ég vil. Satt. Satt. Ég satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Hver er þar? Timbursveit. Til sækist fram! Já. Skipan. Já. Já, ég vil. Satt. Ég vil. Hver ég vil. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Timbursveit. Hver ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Já, samsatt. Ég vil. Já, satt.
Hver þar? Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Skip. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Hver þar? Já. Ég vil. Satt. Skip. Já. Hver það? Ég vil. Timbursveit. Já, satt. Ég vil. Já. Timbursveit. Já. Skip. Já, satt. Hver ég já. Samþykkt. Skipi. Já, samþykkt. Skipan. Já, satt. Skipan. Ég vil. Skipan. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Já. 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 Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Skip. Já, satt. Samþykkt. Hver ég vil. Já, já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Satt. Fjósamaður. Tilbúin. Já. Ég satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Satt. Já. Já. Samþykkt. Satt. Já. Hver ég? Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Ég. Já. Satt. Já. Skip. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Satt. Ég samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Ég samþykkt. Ég. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Atrás. Ég. Já. Já. Ég vil. Ég. Já. Ég satt. Til samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Skip. Já. Ég vil. Já. Já. Til hver þar? Ég samþykkt. Já. Ég vil. Hver satt? Ég satt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver þar? Já. Já. Satt. Timbursveit. Satt. Já. Samþykkt. Ég já. Hver þar? Já. Ég já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Já. Ég. Já. Ég já. Satt. Ég vil. Já. Skip. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Já. Satt. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Skip. Samþykkt. Til hver skipan. Til já. Skip. Satt. Já. Ég. Já. Ég samþykkt. Til. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver það? Samþykkt. Ég vil. Got him. Skip samþykkt. Já. Grjótsveit. Já. Satt. Samþykkt. Skip. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég fjósamaður. Ég fjósamaður. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Hver já. Já. Satt. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Til satt. Já. Ég vil. Hver ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Satt. Samþykkt.
Hver þar? Ég vil. Skipan. Atrás. Ég Til vil. já, samþykkt. Já, já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Ég samþykkt. Já, satt. Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Til orustuslag. Hver það? Til orðuslag. Samþykkt. Já, hver satt? GG. Well, that's how you dominate the Heimdall rush. Seems pretty bad into Loki. Because you can just scout it coming and then hit the units into the thing. Oh. Yeah. I had a really nice back gold mine as well. Wonder if there's a world where you scout the back gold mine and you just stay in the classical age with the slightly inefficient early game, but you go up at like 4 minutes and 30 seconds. You can kind of see when the opponent has gone to the next age by checking all of the, this is super sweaty, super try hard, but you've got Loki, so you can do it by staring at their town center, and then you can tell when they advance, and then you just advance one villager after them with pre-queue. That's like similar to, I guess, the Kronos thing, I guess, but I think we're gonna call this stream short. I'm obnoxiously tired from basketball today. I need to get into shape. We'll finish it on a win. We've lost I don't know how many points. Actually, you know what? We won't finish. Let's play team games. I'll play team games for a little bit. See if we can do some shenanigans. What's my thoughts on the state of Loki? I think if you're not in the top 10, I think Norse is perfectly fine. I think I could have won that Loki versus Set game as well. I think I played that almost well enough to win. Oops, I need to put this onto 6 players. Will do. There's a couple of games here today that I think if I played the matchup like 10 times, I'd start to go equal or better. Like against the Matarasu today, I think if I played that one 10 times, I think I'd probably lose the first couple and then start winning. I guess the other thing is, like the loss versus Soup on that Tundra one, without the lag or whatever, he did a really greedy build, come to think of it. So there's probably some angle to actually not go for the early walls if they go for greed and just go and whack him and get a little bit of damage in. Or maybe go even later. Go for an even later advance as Loki and just make her so early on. I don't know. Need to figure out how to play around Fabius, because that thing erasing an entire backline of... I guess I just have to not lose any Hersa. That's like... But even then, I have to be able to position the Hersa on top of my throwing axeman, which is really hard to do.
So there's a couple of things that are just like very, very difficult, but I think you can play around them. I think you can beat them if you, or like not lose to them. But then again, it's pretty obvious that there's some god powers that need a little bit of love and a little bit of hate. Which one of these guys is war cruel? Which one of them is it? Who do I have to kill? Is it this guy? That's a basketball goal. We won today. Spy recast still at 60 favor. Yeah, I think that should come down. I don't think it would change anything. It's 60 favor is a lot. But spy is really, really OP. Like, if I can spy my opponent's army for 30 favor, I'd probably do it. Like, mid-game. Tilbúin, samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Já, ég vil. Satt. Tilbúin, Tilbúin. ég vil. Veiðimaður. Skipan samþykkt. Satt. Wuhao Bow of Huangdi. Skipan. Já. Samþykkt timbursveit. Tilbúin. Skipan. Ég satt. Samþykkt. Til ég vil. Ég vil. Samþykkt. Yeah, there's something weird going on with the Age of Mythology servers. I don't know what it is, but Ég vil. I think they need to do some server maintenance or something. Skipan, veiðimaður. We got Ra, we got Nuwa. I think I'm playing a Skipan. Heimdall defense here. Skip. Ég sam. Ég satt. Til já. Sam. Ég satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Skissa. Samþykkt. Til ég samþykkt. Satt. Alrighty. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Til skip. Ég vil. Til já. Satt. Já, satt. Skipan. I'll put that there. I'll get this. So we're up against a Fushi. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Já. Ég vil. I can kind of just play backwards here, I think. Satt. Skip, satt. Veiðimaður. Ég vil. Scout out this back. I do want to get that spy onto Copperhide. Veiðimaður. Tilbúin. Timbursveit.
Já, já, timbursveit. Ég vil samþykkt. Ég vil samþykkt. Ég satt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Skipan. Skipan. Ég vil. Já, já. Ég vil. Já, já. Ég vil. Samtilbú. Satt. Já. Ég samþykkt. Já, já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Hver er ég timbursveit? That's my town center. Ég samþykkt. Ah. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Oh, you went Valkyrie, okay. Til satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já, samþykkt timbursveit. Skipan. Ég vil. Veiðimaður. Hver er þar? Tilbúin. Já, samþykkt. Já, Veiðimaður. ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Satt. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Ég vil. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Hver er þar? Veiðimaður. Ég vil. Ég samþykkt. Hver? Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, já, samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Já, ég vil. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Skip. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Til Ég vil. samþykkt. Ég vil. What am I doing? Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Já. Ég vil. Já. Til ég vil. I Samþykkt. think maybe we go for another talent center if I can. Ég vil. Just keep making bills. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Til já. Ég vil. Já. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Samþykkt. We go next stage unless Hver er það satt? Já. there's another Ég option. satt. Veiðimaður. Skipan. Satt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Raid, raid, raid. Ég samþykkt.
Satt, ég vil, já. Satt, Tilbúin. Já, veiðimaður. Samþykkt. hver samþykkt. Ég vil, Tilbúin, skipa, satt. Veiðimaður. Já. Hver er það? Ég vil. ég skip, satt. Skipan. Satt. Veiðimaður. Til hver er þar, samþykkt. Já. Ég vil, satt. Samþykkt, já. Ég vil, satt. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Timbursveit. Tilbúin, Samþykkt. Timbursveit. Já. Tilbúin. Til já. Skip, ég vil, samþykkt. Til já. Satt, ég vil. Alrighty. Let's get this. Satt, já. So he's gonna let me get to superpowered units, I guess. Já. Satt. We should happily take all of that. I will get Fair myself and some of equity, yes, these. Ég vil, samþykkt. hver ég vil. Timbursveit. Hver, já. May as well put this town center up when we can. Yeah, I was gonna spy the Freya, but I never got around to it. Já, samþykkt. Satt. Ég vil, Satt, ég vil. Já. tilbúin. Skipa, samþykkt. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Ég. Samþykkt. Til át, samþykkt. Já. Ég vil. Hver satt? You Já. Til orrustusna. Já. Skipa, samþykkt. Já. Ég vil. Hver, já. Satt. Samþykkt. Ég, já. Satt. Hver ég vil. Grjótsveit. Tilbúin. Hver ég vil. Grjótsveit. Til skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Skip. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Hver er þar? Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samsatt. Tilbúin. Ég Hver er vil. það? Já. Satt. Já, Fjósamaður. hver já. Samþykkt. Grjótsveit. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin, grjótsveit. Satt. Já, grjótsveit. Samþykkt. Ég. Já. Já. Ég vil. Skip, samþykkt. Ég vil, samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver er þar? Satt. Skip. Ég. Já. Já, ég vil, samþykkt. Grjótsveit. Ég vil, satt. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Já. Atrás. Ég vil. Satt. Já. Ja, satt. Samþykkt. Til, satt. Ég vil. Já, Ég átráð. vil. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Timbursveit. Skipan, tilbúið. Satt. Ég vil. Já, grjótsveit. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég Hver vil. er það? Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Grjótsveit. Skip. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Grjótsveit. Samþykkt. some you. Já. Ég vil. Tilbúin, skip, satt. Ég vil. Satt. Ég samþykkt.
Hver er samþykkt? Skipan. Tilbúið. Samþykkt. Já. Ég, já. Satt. Já. Já, samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Veiðimaður. Ég, já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Já. Hver samþykkt? Ég vil. Já. Satt. Tilbúið. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Do-do-do-do-do-do. Já. Ég, já. Já, satt. Búkarl. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Satt. Skipan. Satt. Timbursveit. Hver er þar? Já. Hver er það? Já. Timbursveit. Alrighty. Tilbúin. Ég, já. Já. Fyrst samþykkt. Ég vil. Já. I feel like I'm playing by myself here. I don't know why. Já. Satt. Tilbúin. Ég, já. Skip. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Timbursveit. Skip. Já. Guess we do this. I'm just gonna keep putting these things up. Satt. I'm trying to Samþykkt. survive. Ég vil. Tilbúið. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Satt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Grjótsveit. Hver er þar? Grjótsveit. Skipan. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Hver er þar? Já. Já. Tilbúin. Skipan. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Satt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Já. Hver er þar? Satt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Grjótsveit. Já. Ég, já. Samþykkt. Já. Skip. Hver er þar? Skip. Satt. Já. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Grjótsveit. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Ég tilbúin. Satt. Já. Satt. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Og aðrás. Hver er það? Hver er þar? Já. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Grjótsveit. Til skip. Já. Samþykkt. Til skip. Tilbúin. Samþykkt. Ég grjótsveit. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Satt. Já. Já. Satt. Ég samt. Já. Satt. Skipa. Til já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver er þar? Já.
Tilbúin. Satt. Skipan. Já, ég samþykkt. Ég, já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég, já. Skipan. Satt. Let's get this. Let's get this. Let's get this. I'm just taking my gold mines again. Maybe they're mine. I don't know. Til, já. Samþykkt. Skipan. Satt. Ég vil aðráð. Tilbúin. Já. Hver er þar? Hver er það? Samþykkt. Grjótsveit. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Aðráð. I managed to get some nice little damage left back in there. These guys Já. probably Samþykkt. need to Tilbúin. come over here. Grjótsveit. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Ég vil. Okay. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Apprás. Til samþykkt. But we should get some more villagers on Samþykkt. food. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Til sækið. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Ég vil samþykkt. Hver er það? Já. Skipan. Já. Til orustu slag. Já. Ég já. Ég vil. Hver til orðstu slag. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Saving spy for next game, I guess. Tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Ég vil. Victory! We won one! Oh. I don't know what happened down the bottom, but Super Saiyan must have just outclassed here a little bit. All right, guys. That'll do for today. Thanks, everyone, for watching. I'm exhausted Reno'd, so I'm gonna head off. But I think I'm off tomorrow. Don't think I'm streaming tomorrow, but on Thursday I'm gonna do my best to try and stream the whole day. Well, get my 8 hours in. Today is not that day. But I'll be on tomorrow. I'll see you later. Bye bye.